long live! TF long live! TF long live! Bubagra ayuk lokthung! Bubagra ayuk lokthung! TF ni, ang Robindra Debbarma, EM Education. Chini oro sir tongo, Rajeshwar Debbarma, chini spokesperson. Tarpore ex MLA, tai chini sir CK Jamatia, bobo chini spokesperson. Haiphano chwng khoroktham TF rokni kwtal committee wngya khe ba kwtal haste conference khainani chwngno daityo rwjak bubagra. Abono twino chwng tini oro kaisa chikonsa rally khaina thang tongo. Chini rally ni mudda kok wngkha je Tripura hasteni Tiprasa rokno borokni sebuk khainairokni manthai sekplajagwi tongmani. Eba khaba chini TTAADC o tabuk prai 450 jona chini sebuk yakarjak, wngya khe pension manairokni dal bidal boni je manthai tongmani, seplajak tongmani, abono dakti dakti rinani. Tai aboni loge loge chini oro chini ADC o 2002 ba 3 haba hai tongnai chini oro o jara CT khaina contract teacher SSA ni borokno dakti dakti regular khainani. Wngya khe ba chini 10,323 tabuk phano chini kwbangma Tiprasa rok asalai tongjago, abono dakti dakti khe kiphilwi chwngno chakri rinani. Abono twi hwnkhe tai chini je backlog tongmani, tama ADC wngthung, tama non ADC wngthung, near about ontoto 40,000 chini Tiprasa rokni je backlog wngya khe ba sunyo pod tongmani, abono dakti dakti khaiwi fill up khainani bagwi chwng tini omo hai khe rally khainani thangwi tongo. Aboni pore oro phainai chini bubagra chati musumani bisingtwi tinini o philtam wngya khe bisiktam wngya khe ba third annual TF ni Rajya Sammelon no chwng chini bubagrani yaktwi kwthar khai chati musungwi oro o chengri rwnai. Hambai.